Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dekhe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Mairam haktor, joto suh zaga hathe wo haktor wo tongnai Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no. Nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se, miya wo, miya saroi ni 7 katui tui yo, minute keba khe 7 kanaiha hing phuh wo Delhi yo boma pehmo ni kau. Bo boma pehmo khe bodei khe se poila wo khe gari thaiha wo pehmo se. Abo khe gari mthaoh ye tongmo gari parking aboro wo. Khe aboro poila wo pehmo ni yakgu wo abo ni loge loge wo se gari thaitham wo peh ye thanng ha. Abo peh ye thanngmo ni bsing yo, brouh rao khe joma wo khrouhcha khrouhnoi brouh thoi ha. Khe abo ni deing yo miya saroi 7 ma wo abo mo bai khe ye, tini phuaing jora wo chung miya hor ni 80 ma jora wo chung naiphi nai hing khe, tre se brouh thoimo bauphi ha. Akhe gbangma ksa chánai pho no tongpaiphi ha. Bodei khe ye, sa wo bangma news, bangma media rao wo chung nuh ou, Delhi yo high alert skang wo ri ya bo ye, khe police rao kma rao khe abo ni yakgu wo se theka theka khe ye high alert police khe wo pura Delhi doli toktor abo rao wo khe ye ri yag ou hing ye khupo kasa ye tong ou. Are bo ye tini yo bari, miya wo le Delhi wo bari khe tongphla lai ye thanngmo se ong ha. Ma mi hing khe bodei khe peh ye thoimo ni baoh panda wo. Are bo ye, boro jora wo miya ni hor jora wo le, tini yo kaham khe ye rtuh khohmo jora pho no kaham khe jaipal khe naisouhmai ya khe ye ong ye tong khou. Are bo ye tini yo Delhi ni, tini India ni capital haktor ni doli thai khor wo se bodei khe tini yo peh ye tong ou. Are bo ye bari khe uanama suh se, krima suh se. Abo ni loge wo no uchih ha, India ni Prime Minister Narendra Modi pho bo ni kauma rao no tui ye, uchih ha thoinai rao ni nouhkhong kma abo dei ma rao no sakhlai ye, tre rimungma, je thoinai rao ni sahka wo, akhe je thoi ya kho hospital wo kláinai rao ni sahka wo pho no kau sakhlaimo tong ou, khakchangmo bai kha muhtoi kraimo abo rao no sa ou. Akhe tre boro chung si ya naima khe, ma mi hing khe, boro wo tini yo Delhi, India ni capital wo se bodei tong haing khe, tre hathe state state rao wo, te doli state state rao wo pho no chung kha a chung nai khe pehmai ou hingmo dei sa ha. Bari khe uanama suh se tini ni India ni, ma mi hing khe tongmung hamyaruh hamyaruh ongsa ye thanngmo rao khe ye, are bo ye, bo no sama siri phi ou, ma mi hing khe bangma brouh, bo tini yo choung lamai ya ma, khe choung saomai ya ma samung se, bodei khe brouh hamya rao, bodei khe peh rimo mangmo rao le. Khe aboro bangma tre mai yagphi ou, slái rao mai ou, AK-57 rao, akhe tre abo boma ni barud rao, KG hisab, akhe KG hisab ni pho KG bang khe mai yagmo rao khupo kasa ye tong ou. Khe bo short khe ye, bara khe samo ni bsing yo bchimai khna hing ye ma choung ou. Are pho no, bo bchimamo bai khe ye, nang bchi souhmai ya pho no ongmai ou. Are pho tini je bchimo jora wo brouh khrouhchu ha thoi ha, hingmo man le joma 17, 17 jona thoi ha. Akhe tre bauphi ha, abo bo ye 17 chung lasing khe 18 chung hingmaimo. Abo dei khe brouh thoimo bauphi ye thanng ha. Akhe bangma bsaoh wo ksa cha ye, hospital wo kláinai le tre se bangma khe ong ha. Abo dei khe se tini bo khupo le tini jora wo nang bchimai khna hing ye ma choung ou. Khakchang ha tre Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tong di, nang buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo.